un poco slime sin ¿cómo se llama? Ay, sin colorante. Y voy a hacer el otro ahora. Necesitamos esta es una con pegamento, pero con escarcha. Entonces voy a poner un poco de pegamento, a ver si funciona, porque no sé si va a funcionar, así que no estoy confiando tanto. Me digan, oh, yo tengo esto en mi casa, así que puedo hacer slime, y no ponen el video mirando a los saquen para hacer slime. Primero yo me pasé por un día que yo estaba haciendo slime, mira, estaba viendo el video de slime y había uno que creo que tenía todos los ingredientes que yo tenía acá en mi casa. Y dije, oh, genial, voy a hacer ese slime. Y esas eran recetas que iban a probar esas recetas. Yo pensé que estaban haciendo slime con esas recetas. Y lo que pasó después fue que no pude hacer slime porque no funcionó la receta. Después vi el video completo y me adelanté a la receta y no había funcionado. Así que por favor no cometan ese mismo error que yo, porque así que como que después ¿qué what the fuck? ¿Qué pasó? Y se arruinó todo. Si tú quedó así, anda remojando en el agua si tu slime queda así, porque después te va a pegar. Quitamos otro. Ahí está. Ya. Y el slime no nos salió de la cola esta, así que este lo vamos a sacar a colorante. Tampoco funciona para colorante, así que lo vamos a hacer colorante azul. Le voy a sacar un poco de agua para que tenga demasiado. No le tiene que dar nada. Y aquí así que no. Pero le falta poner el color. No voy a hacer tanto slime. Perdone porque lo que pasa es que mis papás salieron y yo ya estoy cambiada y vamos a ir al centro a comprar unas cosas para la siempre tienen. Ya, y eso lo veo. Y ahora voy a esto ahora mi crema. Y así nos va a quedar medio raro, pero tú lo puedes ir volviendo color. También puedes echarle verde. Yo voy a echar verde. Ahora ahí está. Estoy poniendo verde en el slime. Queda más tirable. Y le voy a poner más de glitter. No sé si ustedes le quieren poner glitter o colorante, no sé.